Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillahi qawiyyus sultanuh. Al-wadihi burhanuh, al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama-tama Alhamdulillah syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana alhamdulillahi rabbil alamin itu atau syukur kita di dalam hidup itu sudah ajaran daripada Al-Qur'anul Karim. Setelah bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Artinya syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita syukuri? Kita syukur hari ini kita sehat. Kita syukur diberi Allah nikmat. Kita syukur diberi Allah hidayah. Kita syukur diberi Allah Subhanahu wa taala bidayah. Kita syukur diberi Allah Subhanahu wa taala inayah. Terlebih syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana hari ini kita didudukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di masjid ini, di majelis ini dengan tujuan dan niat tanamkan di hati kita sama-sama hendak menunaikan satu perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dalam hal menuntut akan ilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ulun ulangi berkat kita duduk di tempat yang baik ini, duduk di tempat yang sudah ditentukan Allah saat ini. Kenapa ulun sampaikan ditentukan Allah? Mungkin kemarin-kemarin itu ada orang hendak niat hadir di sini, tapi Allah kada mengizinkan. Entah orangnya garing, entah orangnya ketambak, entah orangnya kapahumaan, ulun kada tahu. Itulah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukurnya kita hari ini dapat izin dan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala lantaran sebab daripada intinya peringatan daripada tahun baru Islam kita berkumpul dan bertemu. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan pertemuan ini adalah pertemuan yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pandangan rahmat dan dipandang oleh Rasulullah sebagai pandangan syafaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang ulun muliakan guru-guru di sini, saudara-saudari ulun kada kau menyambat guru siapa, itu hanya Allah. Dan ulun hormati perangkat desa atau kepala desa ada? Atau nang mewakili atau ibu PKK-nya atau nang betatai rumah pembakalnya ada juga kah? Ada juga. Nah, tatuhaan berataan nih keluarga ulun banyak, keluarga di sini banyak. Dan saudara-saudari, ibu-ibu berataan nang ulun kadang mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan semua itu menjadi berkah dan manfaat dalam perjalanan hidup kita berataan terjadinya silaturahmi ini. Ulun berkisah sedikit. Jadi alhamdulillah lantaran sebab kesini, lantaran sebab kulla syai'in sababa. Jadi sesuatu pertemuan itu sudah ada pertemuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pian kada ada kabulujuran. Kalau pang jadi pian kabulujuran aku kapuhumaan katabunganin apa? Tabunganin. Oh Tanggul Rejo ada acara di situ aku hadir kada. Kita ini sudah ditentukan Allah Subhanahu wa taala hari Selasa ba'da zuhur kita berkumpulan di sini.
Tapi ingat pian, setelah pertemuan ini kita kada tahu apakah kita masih sehat, wallahu alam. Apakah kita masih hidup, wallahu alam. Di mana kita setelah ini itu rahasia Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita maknakan, kita gunakan sebagaimana ujar ulama, bila ikam di tempat nang baik, gunakan bujur-bujur. Dengarakan bujur-bujur. Karena mendatangi nang baik itu pian kada mudah. Iblisnya kana benar. Kana benar iblisnya. Karena setiap apa nang disuruh Nabi, apa nang diperintahkan Nabi, itu kada disukai oleh iblis. Ngatakan itu pian. Jadi datang, memang ulun datang lantaran sebabnya undangan. Itu sebabnya, sebab jujur ulun sampai merindukan juga datang kemari. Karena pian baik-baik berataan. Di hati ulun sudah ada orang pian orang baik kan berataan. Kenapa pian baik berataan? Karena pian umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila pian kada baik berarti lain umatnya Nabi. Jadi lantaran pian umatnya Rasulullah pasti pian baik. Kenapa? Karena ada orang nang pian lihat dan pian contoh, dan ada orang nang menerangi hati pian-pian berataan, yaitu nurnya Habibuna Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ulun datang ke sini bukan hendak mengajar kada. Bukan ulun hendak bapak saling apa kada, apa istilah kata ada tujuannya kada. Cuman ulun mengikuti daripada Al-Qur'an. Al-Qur'an diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, artinya hendaklah di antara kamu ya Al-Qur'an menjadi orang yang saling menasihati, membawa ke jalan kebaikan dan mencegah daripada jalan kemungkaran. Itu kita berataan. Jadi saling menasihati. Saling menasihati berataan. Tujuan niat kita di sini apa? Hendak memperingati datangnya daripada 1 Muharram. Memang sampaikan nih. 1 Muharram ini ada nang kamarian. Semalam guru. Ada juga nama menyampaikan itu esok. Kita kada peduli. Tinggal keyakinan kita aja. Keyakinan kita aja. Pian paham lah itu kenapa berselisih. Kadangkala kita memulai hari apa? Hari raya puasa aja. Saudara kita di sana hari Selasa, kita di sini hari Arba. Ada di sana hari Kamis, ada di sana hari apa? Hari Seninnya. Ada persamaan. Itulah akhir zaman. Jadi kalau kurang-kurang pian bepingkut dengan satu keyakinan yang bujur-bujur, apalagi kena 10-20 tahun akan datang, perbedaan manusia itu nampak. Manusia kada lagi mengikuti daripada arah tujuan, daripada mengikut daripada aturan Al-Quran dan hadis, tapi mengikut daripada apa yang ada di kepala lawan hatinya jangan diumpatinya. Itu manusia. Jadi syukur, kita ini syukur berataan. Jadi ulun datang kemari sama-sama, pertama alhamdulillah dengan dijalankan Allah Subhanahu wa taala, ulun bertamu pian berataan. Kumpulan kita di sini alhamdulillah berataan. Kita kembali dalam rangka peringatan 1 Muharram. Kalau kita memadahkan tahun baru Islam. Betulah. Tahun baru Islam 1448 Hijriah. Kalau dahulu, ini kita ambil makna di dalam 1 Muharram. Dahulu tahun Islam ini Hijriah itu kan ada. Itu 12 abad lebih dahulu itu adanya Masehi. Ini ulun bedakan pian. Ulun bedakan. Nyaman pian paham. Karena bilanya tahun baru guru tanggal 12 Agustus malamnya kebanjaran, tapi di sini kada ada panglah. Yalah, ada apa nang dibawa anaknya. Anu jar membawa anak, kasihan anak, kadanya kasihan anak surang nah hendak tulak. Yalah. Masehi itu asal kata daripada jar guru ulun itu al-maseh. Masehi. Jadi itu adanya al-maseh karena yang memperingati jarnya Nabi Isa lagi disalib. Ulun berbicara konteks Islam. Ini kita masuk YouTube nih. Ini kita masuk YouTube. Ulun berbicara ini konteks Islam. Ulun kada menyinggung agama lain. Ulun kada menyinggung akidah lain. Kada. Kita berbicara di masjid dalam akidah kita, perjalanan kita sebagai umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa kita umpat-umpat? Kenapa kita tulakan? Nang bujur dirayakan itu pian ini berataan ini bujur ini sudah.
Hijriyah. Dahulu Hijriyah ini kada ada. Tahun berapa jurang Nabi lahir? Jahirnya Nabi itu bebila tahun gajah. Nah kayak itu bandarai. Bebila ijar sampai kita di kampung kayak ini nih. Coba takunakan peta Tuhan kita di kampung baharilah. Oh kayak jar kita. Ini ulun sambil bahasa Banjar, bahasa Inggris saja paham jawaban lah. Kai pian itu lahir bebila kai nuju aja sidin. Aku musim Jepang tuh lagi betelanjang aja sidin. Han sidin tak. Padahal sudah ada Hijriah, sudah ada Masehi itu. Takonakan dia orang bahari. Kai pian bahari kai lahir tahun berapa nih? Kawin lawan ini itu bebila ujar sidin. Aku cuai kawin lawan ini ikam tuh tahulah. Tuh Belanda lagi membom di teluk dalam tuh bahari. Kada ada tahunnya kada ada. Kada ada tahunnya kada ada. Kayak itu juga orang-orang yang terdahulu. Orang-orang terdahulu itu mengingat akan satu hal itu, hanya satu hal kejadian. Babila nabinya datang tahun gajah. Babila Abu Hurairahnya beriman. Itu dikisahkan masuk. Jadi semuan itu hanya mengikut daripada apa? Perjalanan keadaan. Sini. Nah, lalu kita masuk. Sejak kapan ini Hijriah dimulai? Sejak kapan? Kita membuka satu sejarah. Bila kita mengingat akan satu sejarah, kita belajar di dalam sejarah ini. Jadi pian hati-hati perjalanan hidup. Perjalanan hidup itu banyak orang berpendapat kayak ini. Kita ujar amun masalah dahulu, amun masalah semalam itu jangan diingatkan salah. Masalah semalam itu harus pengen ingatakan. Jangan kada pengen ingatakan semalam aku rambut muha dipukul orang apa gawianku. Semalam aku waktu bermaksiat berkumpul lawan orang-orang ini ternyata rezekiku ngalih apa gawianku. Kan ingat terus. Dahulu itu harus diingat. Kenapa? Karena itu di zaman Nabi Isa sudah dijelaskan. Ujian Nabi Isa alaihissalam, masa itu ada 3. Masa semalam, masa akan datang, dan masa hari ini. Semalam apa nang pian gawi, lihat hasilnya. Nah, hari ini apa nang pian gawi, apa maknanya? Isuk apa perjalanan pian, berdoalah lawan Allah supaya isuk itu lebih baik daripada hari ini. Ini tahun kita tahun mulai nih. Ini mulai bertanam hari ini nih. Pian hari ini bertanam bani, insya Allah akan berbuah bani. Pian hari ini bertanam pisang akan berbuah pisang. Ini tahun hajarnya. Kenapa waktu itu Masehi kedada? 12 abad dahulu Masehi hanya ada Hijriah. Orang-orang terdahulu itu di zaman Khalifah, Sayyidina Abu Bakar, Syekh Ibnu Asakir, itu ulun baca dalam kitab-kitab apa nang terdahulu, kitab-kitab rawi nang terdahulu. Lalu orang-orang dahulu itu berpikir, kayak apa kita menentukan tahun? Ujar Sayyidina Abu Bakar, apa aja Sayyidina Umar? Sayyidina Umar menduduki kekhalifahan itu 17 tahun. 17 tahun Sidin menduduki kekhalifahan. Ini khalifah kedua. Yang pertama Sayyidina Abu Bakar. Siapa Sayyidina Abu Bakar? Mintuha oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa Sayyidina Umar? Sayyidina Umar adalah mintuha daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Sayyidina Umar, kayak ini aja kita sudah. Coba pang kita berunding untuk menentukannya, nah supaya Hijriah ini ada apabila kita lalu berunding di antara sahabat, berunding di antara orang-orang banyak, berunding di antara orang kampung. Surah mereka. Apa itu surah? Surah itu rapat. Nah, ilmu yang kita ambil, jadi ada apa-apa itu, baik di desa atau apapun, bagus rapat sudah. Bila ada apa-apa itu rapat. Bila rapat itu kada salah lah. Aku hanya menelpon ikam nah. Rapat. Jadi apa-apa tuh rapat di kampung tuh nah. Jadi bila rapat itu bagus. Itu ajarannya nih. Karena Sayyidina Umar alaihissalam, Sayyidina Umar radhiyallahu an itu mengajarkan lawan murid lawan jemaah berataan, lawan pengikut-pengikutnya dan sahabat yang lain. Rapat beliau. Rapat itu lalu membahas kayak apa caranya kita ini nang kayak orang-orang Masehi nang besi tahun juga. Lalu berpikir rapat berataan nih rapat. Jadi bila rapat tuh macam nang bagus tapi hati-hatilah. Rapat itu
Jangan dengar jangan mengikuti suara, paham lah pian. Lalu ada rapat kena di balai desa misal, atau rapat di masjid, atau rapat di RT. Ai ulun datang deh, ulun padahakan kalau itu sudah ulun menyampaikan nang baik. Pian jangan sarek dulu. Ulun makanya ini hendak nang karas kah, hendak nang lamah kah? Bebinian. Bebinian kan tujuan nang karas nang lamah. Tujuan nang panjang kan hendaknya pikirannya lain tarus ya lah. Lain ke situ aja pikirannya terus. Jadi rapat itu kadang-kadang kayak ini kesalahan kita nih. Kumpulan rapat. Kayak apa aja aku aja sudah itu kada rapat ngarannya orang baruhan. Orang rapat itu harus ada tanya jawab, paham ben? Ujar seikung nang bagus kayak ini, ujar seikung kada nang ini nang bagus. Itu nang bagus, itu arti rapat. Kada aja sikong nang bagus tuh kayak ini, jadi kada kayak ini. Itu artinya musyawarah. Kalau nang berdiaman beratan kayak apa berataan aku raja kah? Aku raja jelah. Lima berbagi pulang tulak begawi sama-sama. Apa katambak mandulang behuma tulakan begawi bulikan sama-sama. Rapat kayak apa pembagian yang ini jelah. Jadi jangan kawan kita kurang lebih aja lah, jadi lah. Seikong kurang surang lebihan. Nya itu nya kejadian musyawarah. Nang bujur tuh rapat. Bujur-bujur. Jadi di dalam rapat itu terjadinya pertengkaran itu semua. Masalah karena apa? Bagus, itu bagus. Disitulah terjadinya akan satu pertemuan pertemuan yang kita cari supaya yang baiknya kayak apa. Itu ilmu pendapat. Nah, ujar Sayyidina Umar, dikumpulkanlah para sahabat yang lainnya. Kayak apa kita memulai tahun ini kayak apa? Ujar seikung kayak ini aja sudah. Kita ambil patokan sejak Habibuna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jahir. Kenapa ulun padahkan kada lahir kada? Ulun kada madahkan Rasulullah itu lahir kada? Apa dasar ulun madahkan Rasulullah itu zahir? Di dalam kitab fikih Syekh Jamaluddin Surgi Mukti, di dalam kitab fikih beliau menyampaikan ujar sidin Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu kada lahir. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu mazhar, dizahirkan, bukan dilahirkan. Kalau dilahirkan itu berarti lewat kemaluan. Sedangkan Habibuna Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beliau itu bukan lahir, tapi mazhar. Sesuatu rahasia yang dizahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu Habibuna Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kita kejadian kayak ini pun, laulaka ya Muhammad. Jika kada ada Rasulullah, kira-kira terjadilah nak ini beratan lah. Kada kawa, makhluk tu aflak. Kada kawa. Semua itu datang daripada nurnya Habibuna Sayyidina Muhammad dan karena adanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi satu ilmu, Rasulullah itu kada lahir. Rasulullah itu mazhar, dizahirkan oleh Allah. Amun lahir sama anak kayak kita. Bohojong kenanya Muhammad itu kita nipang sudah jadi lah. Nya ada ilmunya belajar kayak itu pian. Kam hendak tahu lah ya Allah Taala tuh nang duduk di sini tadi nasihat itu aja pernah dulu ikam jadi lah. Kejadian ilmu mengenal diri kisahnya. Pas kayannya apa? Anak Rasulullah aja kada tahunya berapa. Kasih itu aja kada pahapnya. Ditakunakan pulang. Ulunnya ajak aja. Ulun berceramah minta maaf benar. Ulun irian aja lagi kada bisa berceramah. Amun Pulau Jawa tuh ulun memang tinggal di sana. Majelis ulun ada di Banyuwangi, majelis ulun di Jawa tuh ada sedikit, di Banjar pun masih ada, di Kalteng itu masih keliling ulun. Ulun acak aja bertamu, nya guru aja mau kenal lawan diri itu jar, kenal tuh Allah Taala. Julun ikam bacakan pengayatnya dulu, apa ayatnya dulu? Man arafa nafsahu jar, faqat arafa rabbahu. Barang siapa mengenal dirinya, kenal tuh Allah Taala. Julun mulai ikam artikan, ikam sekolah di mana? Pahami bujur-bujur, itu ada ayat sambungan. Ayat sambungan. Setelah kita kenal lawan diri kita, anak abah kita anak kai kita anak datu kita, sampailah ke Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam dari tanah itu dari apa? Dari air itu dari angin itu dari api itu dari nurnya Habibuna Sayyidina Muhammad. Kenapa pian hendak kenal lawan Tuhan? Nama Allah aja kita kada tahu, aja kada Rasulullah. Hendak bepadah nang ada nih pang sudah guru aja iyalah. Apa gawian jurang anu ditakunakan masalah rukun udu berapa mang? Wah itu pikir aja rendah aja gitu jadilah. Najis pang mang berapa? Wah itu guru kulit dah jajar. Ulun ini suah pembacaan bulik malam itu juga didatang orang ke hotel. Jujur aja masalah apa ulun membahas masalah ini. Sakanya di kampung itu orang mengaji jadi Tuhan berataan.
mengaji jadi Tuhan. Ini di kota. Di kota. Ulun kada menyambat satu daerahnya kota Ganal. Di Kalimantan Tengah, kota Ganal di Kalimantan Tengah. Ulun bulik malam itu di atas orang minta keluar ulun. Kenapa? Karena ulun membahas masalah itu. Karena di kampung-kampung banyak mengaji masalah diri, tapi kada mengenal masalah najis. Tuh, inya. Lalu ujar siapa pulang? Kita kembalikan nih. Ujar Sayyidina Umar, kita memulai kainija sudah. Sejak Rasulullah itu mazhar, jahir ke dunia. Ujar nang saikung, ujar Sayyidina Ali, Umar. Amun kita memulai hijriyah itu dari jahirnya Rasulullah, sambatannya kena kada tahun, kada miladiyah, milad kita, artinya ulang tahun. Nah kaini Jepang janang seikung sudah kayak apa kita mulai sejak Rasulullah itu wafat. Rasulullah itu wafat kayak apa? Ujar seikung Umar, amun mengambil Rasulullah itu dapat wafatnya, berarti kita bila sadang waktunya 1 Muharram menangisan berataan. Kenapa? Ingat ta'ziyah Rasulullah wafat, menangisan berataan. Terus bang kayak apa aja sih? Kayak ini aja sudah. Kita ambil Rasulullah hijrah. Waktu Rasulullah hijrah tanggal berapa Rasulullah hijrah? Nah, sejak kita mencetuskan ini, disitulah kita memulainya tahun hijriyah. Disitulah timbulnya tahun pertama daripada tahun hijriyah. Di zaman siapa? Sayyidina Umar bin Affan. Mimtuhaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam daripada bini beliau siapa? Mengarang artis apa beratan? Nah sejak itu terjadilah daripada bulan Muharram. Kita ambil nih, orang kita menyambatnya bulan Muharram. Kalau hidup yang di Jawa, orang di Jawa itu bertahun bulan Muharram. Tahunnya apa? 1 Syuro. Kapan mulai? 1 Syuro itu. Artinya 1 Syuro sambatannya. Jadi kalau di Jawa, Syuro sambatan orang, Rejab, itu nah. Ya sambatannya kayak itu. Orang kada tahu Muharram, tahunnya Syuro. 1 Syuro ya 1 Muharram. Kenapa orang Jawa menyambat 1 Syuro? Orang Jawa juga kada salah, bujur juga. Kenapa? Karena di bulan Muharram kebanyakan di tanggal 8 atau 9 lawan 10 ini adalah hari Asyura. Jadi orang Jawa memadahkan itu hari Syuro. Ujar kita Muharram. Jadi 1 Muharram tahun baru. Salahkah itu? Kada salah kada. Nah kita ambil apa-apa kejadiannya. Di sini kita mengambil hikmah nih. Kejadian di bulan Muharram ini apa Pak? Sampai terjadinya di bulan Muharram ini kita puasa kena 9 atau 10 atau 10 ke 11-nya boleh, atau 8 ke 10-nya boleh, 8 lawan 10 boleh, 10 lawan 12 boleh, asal seminggu itu harus 2 kali. Jadi puasa itu kada boleh kita seminggu itu sekali lah, kada boleh, harus dikawani. Senin lawan Kamis boleh, Selasa lawan Sabtu boleh. Jadi seminggu itu harus 2 kali, kada boleh sekali. Itu perbedaan. Kena di ujung lu sampaikan. Di bulan Muharram, orang Jawa memadahkan bulan Syuro, bulannya Asyura, karena terjadi daripada peristiwa Asyura. Kenapa terjadi Asyura? Pertama di bulan Muharram. Menurut riwayat sebuah asar itu dikisahkan, mengumpulkan daripada buku dan kitab-kitab nang ganal. Berpendapatlah ulama berataan bahwasanya Nabi Adam alaihissalam itu diterima taubatnya itu di 10 Muharram. Nabi Adam alaihissalam, ibu berataanlah kita berataan, kita sadari nih, Nabi Adam alaihissalam itu tinggalnya di surga, tahu lebihan. Asal usulnya itu di surga. Sudah di dalam surga tak keluar. Ini kita ini belum masuk surga, kisah ahli surga. Kita ini belum masuk surga lagi nih. Nang ada di surga aja tak keluar. Jadi kita nang belum masuk surga ini kisah-kisah ahli surga.
Kayak seolah-olah berpendapat seorang ahli surga. Nabi Adam alaihissalam aja di surga asal tak keluar. Itu pendatuan kita, asal usul kita berdataan itu. Sudah tahu lawan surga. Kenapa tak keluarnya Nabi Adam alaihissalam? Hanya sebuting Nabi Adam alaihissalam. Memang satu kalimat itu pahit kalau disambat, rakus. Tapi kenyataannya Nabi Adam alaihissalam itu bukan apa-apa, sebab beliau itu kalah godaan lawan iblis. Lawan iblis. Iblis itu ablasa. Apa artinya? Enggan, kada mau. Jadi bila ada orang telah koler beribadah, koler nang baik, itu ada diganggu atau oleh nang itu tak? Ada gangguan tak? Jadi Nabi Adam alaihissalam karena sini satu aja berbuat kesalahan. Kenapa? Memakan sesuatu buah, nang karena buah itu dilarang. Itu aja. Dilarang, dimakan oleh Nabi Adam, diberikan kepada Ibu Hawa. Di situ diceritakan hukum dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga. Pertanyaannya, kita bang kesalahan berapa puting? Ya. Kira-kira kita ini ahli kebaikan kah, ahli kesalahan enggak? Ini sedikit aja ya lah. Ada kula atau orang salah sedikit aja salahnya. Tuh, maka menunjukkan di lawan tangan kada. Ini kita menunjuk jadi lah. Maka tangan tuh ada aja menunjuk, rupanya bibir tuh bahari hendak diulahkan orang tunjuk, bibir itu tunjuk kada jadi. Jadilah. Nak tahu ikam siapa ajar lah, siapa? Nah, dudukan berkumpulan, dudukan. Nanti kisahkan nih, sampai kada ingat lagi bemasak. Nanti ku duduk kisahkan nih, lawan bibir aja tuh. Makanya aku tuh indah ikam, jadilah. Kada aku nak mau batak itu, hanya mengisahkan orang, kada umpat apa-apa. Duduk sampai di rumah datang nang laki. Oh janang laki rumahnya sudah kamu masak. Oh janang bini belum obahnya ai mun hendak pemasak masak seorang lelaki ini tahunya oleh babinian sejaga-jagau lelaki ini lah tahu guna beliau nih jaga-jagau paling takutan lawan bini takut kan ya bila mau bini itu menceleng matanya di bawah awangnya lah serba salah aja sudah tuh makanya kita ini belum merdeka lagi ngatakan beliau masih ada penjajahan di atas dunia belum dihapus lagi tahu lah pian. Jadi Belanda tuh memang sudah kalah, tapi ada lagi penjajah yang harap kita nih. Ada kalah lawan bini. Nah itunya kenapa? Tapi bini nak ada sini ada baikan berataan lihat ya lah. Baikan berataan. Makanya alhamdulillah banyak yang hadir, lakinya tertinggal. Nah kayak itu nah. Alhamdulillah aja. Alhamdulillah. Jadi karena satu kesalahan aja. Tamakan buah nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala memakannya. Maka nang di tangat ini iblis tuh pintar pian. Kenapa jadi iblis tuh pintar tahu lah? Pian buka aja kitab-kitab nang dahulu nukilan-nukilan nang bahari itu. Kitab karangan ulama-ulama bahari itu. Nang apa nang jurang syarahnya kah? Nang bahasa Melayunya kah? Ulama-ulama bahari itu nang mengarang iblis itu belum kita ini dijadikan tahu lah. Iblis itu sudah keluar masuk di awak kita nah, masuk ke telinga, keluar jalan hidung. Tahunya sudah kelemahan kita ini tahunya berataan. Bila ada pacangan jadi duit, jadi iblis, wah kasihnya. Itu iblis, tahunya benar. Ujar iblis, Adam, coba ikam pikir baik-baik. On iblisnya kayak itu, ikam pikir baik-baik. Setiap nang di tangan orang tuh ada mai pasti nyaman. Tahu ikam. Ujar Nabi Adam, bujur juga. Maka iblis merangat, berarti ini itu nyaman benar. Apa gara huldi itu? Kan dalam kisah itu kan buah hul. Apa gara buah huldi itu? Tahu lah pian. Buah nang kekal itu buah apa? Itu mantik. Itu ilmunya mantik. Mantik, mau belajar mantik belagoh bertamu tak? Itu kadanya memakan buah huldi, bang. Artinya huldi itu buah nang kada pernah gugur, buah nang kada pernah terpacul. Iya buah dada. Artinya di tangan berhantuk nang kayak itu nah. Mengjelas-jelas saja nyaman paham. Nyaman paham. Jadi Nabi Adam ini digoda oleh iblis dah. Iblis itu kenapa jadi pintar? Iblis itu tahu Al-Quran diturunkan, iblis tahu empat pengawal iblis. Orang nang sujudnya lawas pernah iblis itu pernah. Kesalahan iblis sebuting aja tahu lah pian. Ujar iblis,
Aku diperintah oleh apa Allah Subhanahu wa taala sujud lawan Adam li Adama pasajadu illa iblis dan kadahakon. Kenapa jadi iblis kok dahadak sujud lawan Adam? Aku dari api, Adam dari tanah. Hebatan mana? Jadi ujar iblis, aku ini lebih hebat pada Adam. Aku ini lebih mulia pada Adam, makanya hati-hati dengan hati. Kita ini hati-hati lawan hati ini nah. Nih Allah Ta'ala ini kadang memandang zahir kita beratan, kadang ini pandangnya hati. Nih pian lagi ulun berceramah nih memikirkan apa, kada tahu juga nih. Atau memikirkan apakah, ini memikirkan apakah, kada tahu. Nang dipandang Allah Subhanahu wa taala hatinya. Hati pian, makanya mudah-mudahan lurus dan ikhlas saja beratan lah. Mudah-mudahan. Ujar iblis, aku ini lebih mulia daripada Adam. Jadi hati-hati lawan hati. Di dalam hidup, pian amun merasa lebih baik pada orang, lebih mulia pada orang, lebih sempurna pada orang, iya nak katuju menyambati orang tuh ya. Kenapa? Karena surang merasa lebih baik. Kalau pian merasa orang yang lebih berbahaya dan buruk, insya Allah pian akan selamat. Jaga diri masing-masing. Apa ajar Allah Subhanahu wa taala? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang Nabi man hendak ikam napa? Jaga diri ikam wa ahlikum dan keluarga ikam naro. Mapa pian mikirakan orang? Orang itu maunya nukar kalutuk, kata jual ka kalutuknya. Kenapa pian suka? Nang dipikirakan tuh diri pian, nang dipikirakan tuh diri saurang. Tuh jasi anu tuh ja. Bungol benar Jawa ini. Semalam ya kabur itu ya, jangan-jangan kabur itu cuntanan jual duitnya. Jadilah. Hati itu nah keburukan hati. Kenapa demikian? Karena kada suka. Ulun bongkar nih rahasianya nih. Makanya hiri itu, dengki, sombong, layar khulul jannah, bakhilun, walau zahida orang pangisit, layar khulul jannah, fi qalbi pada hatinya zadatan kibri. Sebiji jarah aja yang sombong di dalam hati, Allah kada memasukkan ke surga. Ini kada jadi ulun kada. Ulun kada. Ulun menyampaikan benarnya tersalah ke guru ayatnya. Hah? Kenapa demikian? Hati-hati dengan sifat hiri. Hati-hati dengan sifat hiri. Hiri itu awal sebenarnya. Hiri itu bisa berkembang. Kan lo pian. Makanya pian usahakan mana hati itu redam ya bujur-bujur, jangan hiri. Melihat orang jaga ibarat, alhamdulillah hanya nyaman. Tahan nih hati, alhamdulillah ya hati biar hati mata tebuk rungut menjanak. Alhamdulillah jarinya bagus, alhamdulillahnya sugih, alhamdulillah. Lah bersyukur. Hiri. Kenapa demikian? Kalau hiri pian biarakan, inya akan menjadi dengki. Tahu lah. Misal. Ulun ini hiri lawan guru nih nah. Lah, hiri. Misalnya nih. Ulun biarakan hiri ini, kena timbul rasa dengki ulun kena. Bila sudah dengki menjalar, lah, pasti timbulnya hasut. Tahu lah pian? Pasti timbulnya tuh hasut. Kenapa jadi hasut? Contoh, nih ulun hiri. Kaum pian di sini guru. Nah, jadi ulun nih hiri lawan guru nih. Padahal ulun hiri kenapa lawan guru nih? Gaji sudah kan tapi ada masjid ini lah. Menjaga masjid sudahnya, memberi ke tapi ada kan guru. Itu kasihan guru awak bahalus. Nang dihiriakan tuh apa padahal nyamannya aja guru nih itu menjaga masjid, kan jaga masjid guru. Sudah mengajar baca masjid, nyata sugih jadi. Makanya muntung-muntung aja bawa kelibi pulang aja lah. Bawa kelibi pulang menyambat, nyamannya aja. Hiri sudah ada dengkinya, lalu ulun bepandir ke lain. Bepandir nih lawan guru nenek. Kamu tahulah jauh guru. Guru nam menjaga masjid itu tahulah. Ternyata bujur pak. Nah, inya timbul bahasut sudah. Bila hasut ulun lawan guru ini kada mampan, ulun hasut pulang neng ini, ulun hasut pulang sidin nih. Pian mengajul medahkan kaum itu mengkawatu diganti aja. Pina nyaman benar. Siapa aja yang gantinya barang aja cari na ulun kah yalah. Kayak itu nah. Yalah.
Hasut. Tapi si din tadi nih kada mampan. Nang ini kada mampan. Nang itu kada mampan. Apa jadi iblis membisik pulang? Fitnahi. On fitnahi pulang guru nih. Ikam guru aja yang kada tahu ayam si anu tuh hilang tuh guru tuh mantuknya. Kamu nak tahu? Nah, ini. Kenapa? Karena hasut kada jalan, keluarlah fitnah. Keluarlah fitnah. Un aduh pulang ke sini, pian mangajon tahu lah, pian tuh disambat oleh guru tuh di pasar-pasar sana. Di mana ikam tahu? Wah, ini banyak aja pendengaran. Ujar ya lah. Ya kayak itu tuh pian. Nih biasanya bebinian ya tadi lah. Bebinian. Kenapa bebinian ini makelantih benar ya? Iya bemuntung dua. Tapi lelakian ini banyak pandai aja. Belum pandai nyari ini ada mikrofonnya berdua bining. Itu bang, biar pengen kada mengantuk dah. Iyalah. Ulun menyampaikan tadi kan ulun menyampaikan nasihat aja. Jadi hati-hati lawan hiri. Tagu gurunya Nabi Adam itu tahu pian rakus, makanya rakus, hiri dan serakah hati-hati pian. Hati-hati itu. Di tanggal berapa Nabi Adam dikeluarkan? Menurut riwayat itu di 10 Muharram. Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam itu umatnya itu luar biasa dah. Dibawa ini kata masih berataan. Hendak supan sudah Nabi Nuh lawan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ya Nabi Nuh, kayak apa ini? Sampai-sampai anak bini ulun aja kada hendak umpat Kan'an. Siapa anak Nabi Nuh? Siapa ngarannya? Anak Nabi Nuh siapa ngarannya? Tahu pian? Ulun bertakon bebinian beratan anak Nabi Nuh siapa? Nang celaka tuh nah. Kan'an. Ngaran Firaun siapa? Hah? Pian tahu lah ngaran pejabat di Banjar tuh jadi bupati, ini tahu di mana bertelah. Nah, betul balik, pian tahu lah berapa ekor anak Nabi. Nah, kada hafal. Keluarga Nabi pun masih siapa? Kada hafal juga. Amun di sanak pipi pera pun siapa? Nang trio macan. Ya. Bisa hafalan nih siapa? Ujian Nabi Nuh. Ulun ya Allah sudah hendak ada sanggup lagi menghadapi umatnya, nah hendak ada sanggup lagi. Ujar Allah Subhanahu wa taala, "Hai Nuh, persiapakan kapal. Biar aku tinggal makan kampung itu." Ujar Nabi Nuh alaihi salam, ulun membangun kapal kayak apa? Ujar Allah Subhanahu wa taala, bahannya kayu. Datang mana aja Nabi Nuh ulun dapat kayu? Tanam ya Allah taala. Bertanam kayu dulu. Makanya umur Nabi Nuh itu kurang, menurut riwayat itu ada kurang 2 tahun. Menurut riwayat 989, sebuting itu 898. Mana saya bujur aja perak 1000 dah. Cocok aja bertanam kayu. Baulah Nabi Nuh alaihi salam ini kapal. Tahu lepian bulah kapal? Bulah kapal. Ini di tahun Muharram nih. Di bulan ini nih. Baulah kapal. Ngarannya bini tadi sudah tercabur. Takkan hasut. Inya amun bebini ini katujuh mendengarkan orang. Katujuh mendengarkan orang. Dan katujuh juga bini Nabi Nuh tuh meumpat mendengar pandiran mintuha. Makanya bila anak buah tuh lah ada hal laki bini. Bila mau mintuha umpat selamat dah. Selamat dah. Tapi di sini kita ada pangah. Alhamdulillah. Ikam nak jam yang batang bebinian lah. Digelakan laki ikam tuh jadi lah. Bunga saja ikam lagi aja. Banyak aja anak ada lakian lagi aja. Padahal orang berkelahi rumah tangga tuh wajar. Asal jangan berkelahi berhari-harian aja. Bagus saja. Bini Nabi Nuh itu terkena goda. Apa laki ikam tuh ujar mintuhannya. Kayak gila membangun kapal. Bulah kapal gasan apa? Jadi nang bini masuk pulang ke anak. Tuh nak lihat abah hikam tuh nak. Jadi bebinian hati-hati. Anak itu jadi Yahudi dan Nasrani itu tahu lepian. Tuh akibat tweetannya. Kenapa lu medahkan demikian? Ayo kita buka sejarah Bahari. Pada bacakan sejarah Nabi kada? Sejarah Bahari. Al-Quran menyatakan Yahudi dan Nasrani itu. Kenapa anak itu jadi Yahudi dan Nasrani? Itu dari orang tuanya. Apakah abah umanya Nasrani? Kada. Apa Yahudi? Kada. Cara mendidiknya. Makanya alhamdulillah di sini nah ada aja pendidikan Islam, ada guru-guru ada aja, nang bagus-bagus ada aja. Lihat orang dahulu, ini orang dahulu. Orang dahulu lah, bilanya ada bisi anak halus nih.
Handak guring wah bepukung bayun ya lah. Di ayun enggak ada orang bahari. Sudah di ayun dipukung Pak Guru. Nah dijerat itu dipupurnya belum pupur basah nak kayak botopeng muha anaknya lah. Makanannya tuh jaka banyak, gaben makanannya. Pisang dimakan di kuitan. Bahari. Tapi kayak apa kuitan mendidik? Utlubul ilman minal mahdi. Utlubul ilman minal mahdi. Orang dahulu ma'ayun anak. Orang dahulu ma'ayun anak nah bila ma'ayun ya Nabi salam alaika. Anak teguring-guring nak liur maka bukukur basah pulang anak. Nah, diayun oleh kuitan. Nah, diayun la ilaha illallah jong bahari Muhammad ada di Makkah jong paling-paling jong bahari pada tu lahir di Makkah. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam mawafatnya di Madinah jadilah jong bahari kita kalau nah ayun anak bagus nang anak teguring bagus dibacakan orang bahari Pak sholawat ya dah zikir kadang-kadang orang bahari syair ibarat ingatlah kitab syair nang pertimbangan itu ingatlah kitab syair nang gambar timbangan menglah nah gambar timbangan nya ada kitab syair bahari gambar timbangan orang menyambat sebahari syair ibarat nang anak teguring-guring membaca nang anak nah membaca nang kuitan juga bebaya ganal anaknya dilajar oleh nang kuitan apa aja nang kuitan baca nak membaca Bismillahirrahmanirrahim jadi kuitan bagus benar wah ini kada bila mayon anak apa utarakan pijek HP lagunya cucak lagu apa tuh Guru lanjut dah lebih itu nak kuitan bernyanyi pulang kemana akan ku bawa jelah sakanya anak seorang belum kenal dihapus orang sudah ayo bahari lain makanya anak orang bahari itu alhamdulillah mana orang bahari tahu di pondok macam-macam mana ada tahu di mana-mana hendak membayar sekolah dibawa oleh kuitan kapuhumaan mendangar di kuitan menjadi beres maka kuitan bahari luar biasa kasarnya bila anak ada meluap kada diberi makannya bahari ujarnya jangan guling di rumah kada guling di rumah toh wah ini kada dilajari anak cari joget anu pang nak joget itik kayak apa nak joget itik jadi lah anu mah aja nang anak nah kayak pian racak di bitik kan abah itu nana ya cara mendidiknya kayak itu jadi kayak apa anak jadi hendak nang bagus kayak Pak apakah dikala itu Nabi Nuh salah mendidik anak kada karena anak itu gurunya nang pertama itu kuitan babinian sebujurnya karena guru buat si anak di rumah itu kuitan babinian jadi kuitan babinian ini baik-baik mencontohkan mendidik anak baik-baik kematan di ayunan baik-baik beri makan nang halal baik-baik bujur-bujur niatakan didikakannya kena agama jangan bersuara jasa ulah agama tuh pada jadi pegawai jadilah apa nang dimakan ujar pulang kena nih kenapa pian berpikir kayak itu rezeki kita ini sudah ketentuannya dari Allah ada apa bapak paneng lu ingat Darussalam tuh guru-guru maja Darussalam tuh bahari gaji berapa ada sugi-sugi aja beratan nah itu artinya pemberian dari Allah sudah ada ketentuannya lajari bujur-bujur nah Kan'an anak Nabi Nuh apakah gagal mendidik Nabi Nuh kada karena umatnya nang membisiki ujar umatnya itu Kan'an lihat Abah Hikam tuh nah dipadahkan orang gila kenapa membangun kapal gasan apa kapal itu kapal tugasan apa jadi ujian nang umat dasar kegilaan Abah nih dihasut oleh nang bini orang kampung maherai jadi orang kampung situ bila hendak bahera di kapal ulahan Nabi Nuh itu sok kampungan maherainya aja menangis Nabi Nuh alaihissalam berdoa lawan Allah kayak apa ini ya Allah hibak habang hijau bininya nih ampun siapa kada tahun ini Allah lebih adil Allah maha bijaksana Allah maha segala-galanya ringkas buat Allah membalikkan muqallibal qulub ringan Allah Ta'ala membalikkan kadang kali diulah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sakampungan itu karena penyakit bekurengan limbah bekurengan
Ngaran kebiasaan orang kampung itu bilainya behera pasti ke kapal ulahan Nabi Nuh ini. Maka hibak nang kuning nih kok. Hibak. Nah, jaka kayak pepatah, setiap amas itu pasti kuning, tapi setiap yang kuning belum tentu amas, ini lain kuningnya. Hati-hati pian. Jadi, kenapa ada orang behera juga di situ? Lapas bepingkut tercabur. Pas nang pepenyakitan tadi waras. Lalu berhabar lawan kampung. Kem handaklah obat nang paling harat. Apa aja orang kampung? Tuh, nang di kapal Nabi Nuh nang ulahan kita nih tuh. Habis. Ada lagi sisanya orang kampung juga malih-malih-malitakan lagi nah. Waras berataan. Artinya tuh paham lah pian. Paham lah ilmunya. Di dalam hidup hati-hati. Apa nang pian ulah, apa nang pian gawi, apa nang pian kerjakan, silahkan. Silahkan pian. Tapi ingat, kembalinya tetap akan kepada kita juga. Pian baik, insya Allah akan dibalas baik. Pian hendak jahat, rencana pian hendak menghancuri kapal Nabi Nuh, hendak merigati kapal Nabi Nuh supaya gagal. Ternyata Allah berbuat baik lain, diganti akan kita juga pulang nama nerimanya. Nah itunya pian, hati-hati, hati-hati benar. Itu kapal Nabi Nuh. Akhirnya kapal Nabi Nuh terdampar. Kalau kada salah itu ujar kitab di Gunung Judi. Gimana kalau Gunung Judi tahu julun? Ulun mutlaah aja bang lah. Mutlaah aja kada pernah juga ke sana. 10 Muharram Nabi Nuh keluar daripada kapal. Satu kejadian, dua kejadian. Kejadian Nabi Adam alaihissalam, kejadian Nabi Nuh alaihissalam di bulan Muharram. Ada lagi kejadian. Kejadian siapa? Kejadian daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam, qulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Bila tanggal itu. Tanggal itu perawi memadahkan 80% memadahkan itu 10 Muharram. Nabi Ibrahim alaihissalam diselamatkan daripada dibakar oleh Raja Nabrus. Siapa Raja Nabrus? Raja Nabrus ini adalah orang yang kawin lawan umahnya surang. Jadi setiap orang nang jahat itu kan bisa kada baik juga. Raja Nabrus itu bininya itu ya umahnya. Nabi Ibrahim dibakar. Nabi Ibrahim dibakar nih. Waktu Nabi Ibrahim dibakar, datang cacak. Cacak, tahu lebih cacak? Cacak. Nah, cacak. Ada nih, alhamdulillah masih sedikit kada cacak. Datang cacak. Maaf, cacak nih meniup. Nah, dia cacak. Dia cacak. Cacak ini meniup api Nabi Ibrahim. Niat cacak apa? Apa niat cacak? Mudahan api ini tambah ganal. Nyaman Nabi Ibrahim ini hangus, nyaman Nabi Ibrahim hancur. Dalam ilmu berapa tiupan cacak? Kira-kira beganal lah. Kancang kipas angin. Tapi karena niat cacak hendak mencelakakan orang, akhirnya cacak terhina. Cacak itu terhina. Gara-garanya apa? Hendak mencelakakan orang. Niatnya kan bujur aja nah. Mengganali api. Supaya api ini ganal. Nah hati-hati kita di kampung. Jadi pemandiran, hasut kita jaga. Nang halus itu bisa jadi ganal kita. Nah meniup. Kalau burung pipit lain, makanya pipit bagus. Burung pipit mengambil ke banyu, menyimbur ke api. Mengambil ke banyu, menyimbur ke api. Di mana Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar. Padahal dalam ilmu logikanya, seapa banyu nang dibawa burung pipit, seapa? Mungkinlah memajahkan api. Kada mungkin. Tapi Allah memandang ikhtiarnya pipit hendak menyelamatkan makhluk Allah, Nabi ulang. Akhirnya burung pipit dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mun hukuman pian berpipit jangan diburu. Lain pipitnya guru wae itu pipit bahari, wah ini kan pipit nang wae ini. Nah itu jawaban nang bujur. Itu jawaban nang bujur. Ini dalam kitab tuh bahari belalang itu makan orang, cuman sampai saat ini tahu guru belalang itu belalang kayak apa? Kan belalang itu kan boleh dimakan dah. Ada belalangnya yang boleh dimakan. Tapi sampai saat ini belalang yang boleh dimakan tuh ada kawan itu orang yang belalang mana. Jadi kayaknya perayakin makan beretan itu lah. Banyak aja iwak, awaja munjun. Ma apa makan belalang kan gitu aja sudah. Lah babaku. Nabi Ibrahim dikeluarkan daripada api. Kada jadi Allah apa?
Kaum Nablus membakarnya kada jadi. Lantaran apa? Lantaran Nabi Ibrahim diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab apa? Allah menyatakan ujar Allah, "Qulna bepandena ya narukuni badan wasalaman ala Ibrahim." Ujar Allah, "Hai api, ikam jangan membakar itu Ibrahim." Jadi tawar kesan tawar dingin ujar orang bahari. Insya Allah berkat Nabi Ibrahim bujur aja. Ini tergantung niat, nah tergantung niat kita. Nabi Ibrahim keluar dari api dalam keadaan berjalan. Menurut riwayat, nang ditulis oleh Habib Ahmad bin Muhammad, ujar sidin, bajunya jangan terbakar. Bajunya jangan terbakar. Itu Nabi Ibrahim alaihissalam. 3 peristiwa nang lain. Nabi Yusuf alaihissalam, makanya bulan Muharram ini sebenarnya bulan bahagia. Muharram ini bulan bahagia. Nabi Yusuf alaihissalam dikeluarkan dari penjara. Kan Nabi Yusuf kan difitnah tuh. Difitnah apa? Hendak memperkaos bininya Perdana Menteri Zulaiha. Tapi Allah menyatakan apa? Lihat ya Allah Subhanahu wa taala, bajunya cari di mana? Ternyata apa? Fitnah itu dibatalkan. Nabi Yusuf dikeluarkan daripada apa? Daripada penjara tanggal 10 Muharram. Tanggal 10 Muharram. Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Disinilah timbulnya puasa Asyura. Salah satu penimbul puasa Asyura terjadi dengan Nabi Musa alaihissalam. Kenapa? Nabi Musa alaihissalam diselamatkan Allah Subhanahu wa taala daripada pembunuhan yang hendak dihabiskan oleh Fir'aun. Berpuasa, Nabi Musa berpuasa. Hari itu kenapa? Karena selamat daripada yang hendak dicelakakan oleh apa? Fir'aun. Pas kejadian sejaman Rasulullah SAW, Rasulullah memasuki kota Madinah. Rasulullah masuk ke kota Madinah bertemu dengan kaum Yahudi. Hei orang Yahudi, ya Rasulullah, bapaan muhnikam hari ini? Wahai Rasulullah, hari ini kami berpuasa. Ujar orang Yahudi, kenapa ikam berpuasa? Karena dahulu kami mengatakan hari diselamatkannya Musa atas Fir'aun. Ujar Rasulullah, ikam orang Yahudi, sebenarnya ini hak kami orang Islam. Lalu Rasulullah memerintahkan dalam kitab Bukhari itu, dalam kitab Bukhari Muslim, mengisahkan memerintahlah lawan kita berpuasa berataan, tapi kada boleh puasa kita sehari. Jadi kalau kita hendak puasa sehari aja kada boleh, harus dua hari. Bila pian seminggu itu puasa sehari, contoh terbiasa puasanya Senayan lawan Kamis, tahu-tahu hari itu puasanya itu hanya Senin, kawalnya kada ada, sama dengan puasanya orang Yahudi. Membedakannya di mana? Membedakannya pian tambah puasanya. Boleh, misal Senin Kamis, atau Senin Selasa, atau Selasa Sabtu, boleh. Asal seminggu itu dua kali. Bila puasa kita sekali dalam seminggu, berarti kita puasa aja sama dengan orang Yahudi. Jadi bila takut aja jalan awak, aku ini puasa 2 hari dalam seminggu, tahan kada? Amun katipi tahan, kaya sudah jelah. Amun sekali aja juga, bapak ikam jelah puasa aku nih, ya tahu ikam. Puasa. Limbahnya bang, sekali nih jelah, sekali nih, syukur sudah daripada kada puasa lalu, jadinya. Jadi hati-hati di dalam ibadah, di dalam perbuatan ibadah. Ibadah itu harus memenuhi 2 unsur, syarat dan rukun. Hati-hati tuh. Hati-hati. Pian puasa ada syarat dan rukun. Apalagi pian bergerak dalam hal ibadah sembahyang. Itu ada syarat dan rukun. Syaratnya apa, rukunnya apa. Pian ketahui bujur-bujur. Dan di dalam syarat dan rukun ini timbul pulang. Di dalam sembahyang ini ada apa? Mana jurang af'alnya, fi'linya mana jurang qalbinya mana. Ini 3 nih. Ada fi'li, ada qaulinya, ada qalbinya. Telah bujur-bujur di sini. Betakon guru banyak di sini. Jangan pian beribadah kayak ini. Wah, sembahyangnya asal digawe aja sudah aja. Diterima kada kata urusan Allah. Jadilah.
Jangan amun nangka itu pian ulas surat perusahaan. Masuk pian di perusahaan lah. Ulas surat itu bebarang aja. Jangan lengkapi syaratnya. Julung ke perusahaan, bagawi sawit diterima orang kadang aja. Oh Allah tuh maha tahu aja jar. Memang Allah maha tahu, tapi Allah maha menghendaki kita cukup syarat terukun. Makanya kita disuruh tumatan lagi halus sampai ke mati. Makanya ayat ini apa? Utlubul ilman minal mahdi ilallah di. Dari ayunan sampai ke liang lahat kita disuruh menuntut ilmu, disuruh belajar. Supaya apa belajar? Makin tahu kita hukum, makin tahu tentang kesalahan diri, makin tahu dengan perjalanan hidupku selama ini dan ke depannya. Itu kita belajar hukum. Jadi kita belajar hukum itu kan harus tahu bujur-bujur. Dalam ibadah, babinian dilihat. Nih sedikit. Karena Pak Ulun majelis saat ini ulun banyak mengupas fikihnya. Bemukana dilihat. Karena salah satu rukun, salah satu syarat. Kita belum berbicara lagi tentang lain aja belum. Di dalam sembahyang itu bersih pakaian lawan tempat, hati-hati benar. Pakaian pian lihat. Karena nang dihadapin Allah Ta'ala nih. Jangan dihadapin camat aja mendingan ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang yang maha suci, maha agung, maha tinggi, maha segalanya. Lihat pakaian, lihat tempat. Ulun berbicara pakaian dulu. Berbicara babinian dulu. Lah, babinian dulu. Mau kena nang pian pakai, dilihat bujur-bujur. Karena babinian itu bilanya sembahyang itu nang terbuka tuh hanya wajah. Wajah itu dari tempat tumbuhnya rambut sampai bawah dagu ya Kak Guru. Sampai sini. Itu wajah. Ini ada mau kena tuh nang longgar. Yalah. Apalagi wah ini kejadian menuntut artis, mau kananya itu nang berpanggal pulang. Hartan mangkat takbir Allahu Akbar ya. Karena tahunya mau kanannya tak cukup kayak ini nah. Nah, kayak ini nah. Ini tak cukup kayak ini nah. Coba apa ya nang bersambung lah. Nang mukana kada bersambung. Kenapa mukana nang apa? Nang kayu wah ini dah. Nang mukana siapa jar? Mukana apa ngaranya mau artis deh. Iyalah. Allahu Akbar, maka tapak tangan pian terbuka. Ulun saat ini lagi membacakan kitab Khamsumiatin 500 sunat karangan Habib Idrus waktu belajar di Hadramaut. Ini tangannya terbuka, jangan kada. Satu, mukana nang lebar, hati-hati pulang pun melihat. Kalau di sini pulang nang terbuka. Karena nang terbuka itu boleh ini aja. Ini hati-hati, ini rukun nih. Ini syarat. Ini syarat ini. Kada boleh babinian terbuka. Limbah itu pulang lihat. Dikala sujud kan lihat. Kadang-kadang ngarannya longgar, dikalanya Allahu Akbar ruku di sini terbuka. Nah. Di sini kita buka. Di dalam rukun, di dalam syaratnya boleh kayak itu. Ada boleh. Muha tapak tangan jadi nang bagus, mukana nang bahari, ingat lapian mukana nang bahari. Nang panjang nang bermasuk tangan. Nah nang bahari. Amun pian nang weh ini nang bepanggal itu kayak apa pian nang ketakbir. Nah Allahu Akbar jalah. Sembahyang nih. Maka tumatan qabliyah apa ba'diyah subuh digawi, qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur digawi, sebetan digawi. Sampai nang limbah subuh aja sembahyang juga. Saking kada rajinan tadi. Ya ampun wae aku nih jar. Aku mau sembahyang tuh wae kada bakal ketinggalan bang jadilah. Tapi kenapa hatiku disakit terus wae. Artinya permasalahannya kada hilang-hilang padahal penyembahyang aja orangnya. Pian paham lah itu. Akibat sembahyang pian, ibadah pian kada cukup rukun lawan syarat. Lajari pulang di situ. Kalau kita turun ke bawah, kita pasti belajar masalah najis. Kita pasti belajar masalah najis dulu. Hanya kita membahas masalah banyu. Nang mana nang musta'mal, nang mana nang apa suci lagi menyuciakan nang mana pian betukop nang kayak ini. Nah, jar pian. Nah, makanya napa? Sembahyangnya digawi tapi kada dikategorikan orang itu sembahyang. Makanya inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkarnya kada jalan. Kenapa? Karena sembahyangnya kada cukup rukun lawan syarat. Seharusnya orang sembahyang itu sugih tahu lapian. Karena dalam sembahyang itu ada doa. Rabbik firli. Nah,
Wow 7 jurang. Di dalam sembahyang itu penuh doa, macam-macam isinya. Sugih apa? Sugih hati. Kadada orang sembahyang itu penyakit hati kadada, dan kadada orang sembahyang itu limba tuntung sembahyang belum membaca kupiah, belum membaca ilmu kana, sudah siapa gadang tadi buku kuriak itu aja, buku beratnya. Belum membacol, hatinya tetap penyarikan, hatinya tetap mungkar. Padahal apa? Orang sembahyang itu bagus, lah bagus, hatinya bagus, sugih jadinya. Kenapa ini mencukupi syarat dan rukun? Ini kada boleh katutup ngangati bulan. Ulun kan menyampaikan, ulun hendak membawa ke jalan kebaikan. Ulun datang ini kan sama-sama karena kita sesama muslim umatnya Rasulullah. Ulun mencegah nang mungkar, mananga membawa pian sama-sama kebaikan. Mudahan ulun nang tong membawa ini pian bawa juga berataan kena. Selamat kita berataan. Hati-hati pembinian. Telah akhir bujur kena lawan guru. Lah, mukana ukurannya kayak apa? Satu. Nang kedua, mukana ini pian dapat dari mana? Oh, aku guruai diberi anu semalam partai. Itu udah memberi pian siapa? Iya, nah hartan sembahyang untuk pian lakian tuh duduk rame. Ditakunakan oleh malaikat, betakul malaikat, adakah catatan sembahyang kok kadada jeung malaikat? Kenapa? Ikam waktu sembahyang membaca itu nah pilihlah aku nomor 1. Ya. Rupanya nang kai di muka ini baju sembahyang baju berian partai. Tulisannya sini apa? Pilih nomor 1 aja. Jadi sembahyangnya cocok janak namanya. Dilihat bujur-bujur. Pian mukana itu nukar duitnya datang di mana? Perhatikan pian bujur-bujur. Perhatikan dari situ dulu. Kita mau bahas ini nih. Jadi duitnya pian datang mana? Pian nukar itu beakat apa kada? Nukar pian itu lawan orang muslim atau orang kafir. Perhatikan bujur-bujur itu makna itu. Jaga bujur-bujur. Amun kita hendak dapat catatan sembahyang kita bagus. Jadi jangan pepatah. Ada orang berpendapat, bah asal digawi jajar. Terserah aja lagi Allah Ta'ala tuh menerima kakak aja dia lah. Iya jurulun tadi coba biar masuk perusahaan, jangan cukupi syaratnya, diterima orang kada. Ini situ jadi lah. Sedangkan kita cukup syarat dan rukun pun hanya kita salahkan kepada Allah. Tasarah pian aja lagi Allah ina. Innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ini ya Allah sembahyang ulun ibadah ulun nah. Hidup ulun dan mati ulun usarahakan lawan pian sampai apa kada wallahu alam itu urusan Allah. Tapi kita dengan syarat cukup akan rukun lawan syarat dulu. Jadi jangan bebarang menggawi, jangan kada boleh. Kada boleh. Kenapa gara? Supaya ibadah kita itu bagus. Kenapa arti ibadah? Ibadah itu supaya kita ini jadi hamba, paham lah pian? Supaya kita ini jadi hamba. Bila kada jadi hamba, kita jadi Tuhan. Bila jadi Tuhan, ya jadi Firaun. Jadi bila ada orang tuh kada hendak beribadah, inya tuh berarti kada hendak jadi hamba. Tahu lah pian? Bila ada orang tuh kada hendak beribadah, berartinya hendak jadi Tuhan. Bila jadi Tuhan tuh pasti jadi hantu. Kenapa? Cuma pengen menyambat aja adalah Tuhan pulang, hantu pulang lah. Kita ini kada ada bisi Tuhan, kada ada. Kita kada ada bisi Tuhan, tapi kita ada bisi Allah. Allah. Kalau Tuhan itu banyak, tahu lebih. Kalau Allah satu, itu inya. Kalau Allah itu satu, Tuhan banyak. Jadi kita kada ada bisi Tuhan, kita hanya ada bisi Allah. Dan kita ada bisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa agama kita? Islam. Ridha kah sudah? Ridha. Jadi perhatikan bujur-bujurlah masalah fikih. Jangan berpendapat bahwa fikih itu jar kulit. Ulun buka sedikit. Ilmu itu terbagi 3. Ilmu itu terbagi 3. Harus ada fikih, ada tauhid, ada tasawuf. Bila satu ilmu kada dipelajari, itu kan ilmu lain ngarannya lain. Jadi ada orang meremehkan bulang, bah aja fikih itu jar kulit aja nih itu kekanakan aja belajar fikih, nang tersinggung itu mazhab kita tuh mazhab Syafi'i itu tersinggung, tahu lah pian? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jahir ke dunia ini itu menampakkan syariat, makanya uswatun hasanah. Rasulullah datang ke dunia ini mengajarkan kita syariat yang bagus, kayak apa jalan yang bagus. Nah itu makna. Jadi hari ini 1 Muharram. Lah ini 1 Muharram. Awal memula kita memulai untuk setahun nih. Hari ini yang pian hendak bermula berniat bujur-bujur. Setahun ini pian hendak apa?
hendak baik kah hendak kada berniat pian hendak banyak nang kayak apa. Mudah-mudahan aku tahun ini nah tumatan hari ini aku berniat pertama umurku panjang, awak sehat, diberi Allah rezeki nang halal nang banyak. Niatku hanya satu, aku hanya rezeki kugasan ibadah, sehat kugasan ibadah, semuaan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena aku hamba. Wa ma khalaqtul jin wal insa illa liya'budun. Kita dijadikan Allah ini kada untuk apa-apa, tapi untuk orang menyembah kepada Allah. Jadi kita di sini hari ini, insya Allah cukup ini jauh sampaikanlah. Tanamkan niat baik-baik. Hari ini kita niatakan mudah-mudahan hidup kita ke depannya itu iman kita yang penting dulu. Iman kita, ibadah kita lebih baik daripada tahun semalam. Mudah-mudahan, alhamdulillah, subhanallah, Allah Subhanahu wa taala. Hari ini mudah-mudahan berkat syafaatnya Nabi Muhammad SAW memandang hati kita berataan, hati kita ini menangis mengeluh berataan. Hendak apa tujuan kita? Apa yang Al-Quran menyatakan? Wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ikam jangan mati dulu. Ikam jangan hendak bulik dulu. Ikam jangan wani-wani mati. Mati itu kecuali ikam beriman. Kecuali beriman. Wala tamutuna illa. Ikam jangan mati dulu illa kecuali ikam bujur-bujur baik, bujur-bujur beriman. Makanya perbaiki ibadah, jaga rukun lawan syarat, jaga kehidupan, jaga muntuk, jaga hati, jaga nang bebinian, jaga urusan lawan laki, nang lelakian jaga urusan tanggung jawab, anak dididik baik-baik. Pelajari untuk setahun ke depan. Insya Allah hidup kita berkah. Insya Allah hidup kita baik. Asal kita bujur-bujur umpat tuntunan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah, berataan nih. Itu jangan bisa sampaikan hari inilah. Ulun minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Bila salah dalam penyampaian ulun atau ada kekurangannya, itu ulun sebagai hamba nang dhaif, orang nang banyak lupa, banyak kada ingatnya, banyak kada tahunya, nang tahu itu hanya guru ulun aja berataan. Ulun hanya penyampai, nang ulun dapat dari guru-guru ulun aja. Jadi bukannya ulun tahu, ulun hebat mengajar pian kada, bakal sampaikan kada. Ulun hanya menyampaikan apa nang dari guru ulun dari gurunya, guru ke gurunya. Mudah-mudahan tersambunglah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Minta maaf sekali lagi ulun, mudahan kita sehat berataanlah. Mudahan kita panjang umur, ibadah kita lebih baik, iman kita lebih baik, kesehatan kita lebih baik, duit rezeki kita lebih baik. Niatakan hanya untuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.